Bonsoir, bonsoir. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, nous célébrons ce soir les 15 ans d'Africa numéro 1 sur le sol de France. Et ce soir, c'est une fête. C'est la fête. Une célébration et nous sommes ensemble pour faire la fête. Alors, nous ne serons pas qu'à deux pour le faire. Bien sûr. Monsieur Manu Dibango, au Casino de Paris, sous vos applaudissements, s'il vous plaît. Abana kasana. Bwinza. Soir au village Africa number one. E biamu ombo awune. Ke modi mwa panya. Une voix s'élève au lointain, invitant aux prières du soir. Et la nuit s'étend sur le village. Les oiseaux regagnant leur nid harmonisent le coucher du soleil. Oui, oui. Et la nuit s'étend sur le village. Les hommes rentrant leur troupeau se disent : encore une dure journée de passée ici-bas. Oui, oui. Et la nuit s'étend, smadadada. Alors là, la grand-mère a préparé un bon poisson aromatisé avec du bon foufou, sauce gombo, pili-pili, kwalanda. Et la nuit s'étend sur le village. Oui, oui, sur le village. Et par un clair de lune. Écoutez-le. Senga Mobwam. Le tam-tam résonne. Envoûtant, envoûtant nos corps et âmes. Oui, oui. Par sa mélodie. Mélodie. Ah, Sango Yesu muna loba, eh. Elongi kasana, Sango, Sango, Emmanuel. Sango, muna loba, eh. Sango, muna loba, oh, oh. We bosangi, eh. Alléluia. Elongi kasaso na bana. Ah, muna loba, oh, oh, oh. Bana, eh, alléluia, eh, oh, oh. Imabola wa edube, oh, oh, oh. Dimabola wa masovans, bododode. Sebana, owa, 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 biso biole masu, oh, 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 asango, eh. Obina, amuna loba, oh, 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 wadewe. Jongwanela suwe. Na tete. Sebana. Obina. Amuna tete, oh, oh, oh. Wadewe. Dipita la suwe. Alléluia. Alléluia. Amen. Kasasana, eh. Longosana. Sango. Sango, sango, sango. Zibana siamane so ndolo na ndolo matena. Bola so sango edue na maweo na sango. Sango, sango, sango. Sebana ndolo, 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 matena. Longo somo na ndolo nyesena. Oh. Sango, sango. Bana tondo ne solo. d'amertume, des mots d'injures, des déchirures, perte de volume, des mal-aimés mis de côté, très irrités, t'as peur d'exister. Ils veulent perdre tout espoir, reprends ta dignité, ok. Ne vis plus dans le noir, tu mérites d'être aimé. Oh, na, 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 na. Tu peux te fendre là, montre-leur qui Montre-leur, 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 montre-leur. Non, non, non. Tu peux te fendre là. Tout le monde. Là-bas. Montre-leur qu'ils entendent. Montre-leur qu'ils entendent. Tout le monde. Non, non, non. Ne te referme pas. Montre-leur qu'ils entendent. Montre-leur qu'ils entendent. Montre-leur, montre-leur, montre-leur. Montre-leur, montre-leur, montre-leur. Montre-leur, montre-leur qu'ils entendent. Qu'ils entendent. De leur Merci à vous. Bonsoir à tous, joyeux anniversaire Africa numéro 1. Au fil du temps et des voyages, j'ai rencontré des âmes, des visages. Dans ma mémoire, le plein d'images. Mais dans mon cœur, tu es resté mon doux naufrage. J'ai dû tourner de lourdes pages. Oh. Affronter l'aigreur de l'autre et sa rage. Mais ton appel m'a donné courage. Oh, oh. Mais dans mon cœur, tu es resté mon doux naufrage. Yaoundé, Yaoundé. Yaoundé, Yaoundé. Construir um projeto para o futuro é possível, meu irmão. Tomar o lugar que é seu pelo trabalho, em vez de reclamar durante os anos. Oh, curar as suas feridas e tomar o trem do novo, do novo milênio, porque você merece melhor. Libertar a sua energia criativa. Libertar pra avançar. Libertar a sua energia criativa. Et briser les chaînes qui t'empêchent de voler. Libertar a sua energia criativa. Libertar pra avançar. Libertar a sua energia criativa. Et briser les chaînes qui t'empêchent de voler, de voler. Et briser les chaînes qui t'empêchent de voler. Voar, voar até no céu. Et briser les chaînes qui t'empêchent de voler. Voar, voar até lá em cima. Et briser les chaînes qui t'empêchent de voler. Voar, voar, voler. Et briser les chaînes qui t'empêchent de voler. Bougez, bougez, bougez. Bougez, bougez, bougez. Hein? On veut entendre tout le monde. Yes, sir. Avec Magic System. C'est la fête ce soir. Ouais, c'est la fête, Africa numéro 1. Oula, oula. C'est ça qui est la vérité avec Magic System, on fait le show. On va bouger, bouger. Bouger, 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 bouger. On va bouger, bouger. Ah ouais. Ça va. On va. On a tout fait, on a parlé, oh yeah. On a tout fait, on a crié, oh yeah. Mais vraiment, rien n'a changé, oh yeah. En tout cas, rien n'a changé, oh yeah. On va bouger, bouger. Bouger, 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 bouger. On va bouger, bouger. Bouger, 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 bouger. Bouger, bouger. Ça va bouger déjà. On va bouger, bouger. Ah, c'est la maladie qui bouge, bouge, bouge ce soir. On va bouger, bouger. Bouger, bouger, bouger. On va bouger, bouger. Bouger, bouger, bouger. On a tout fait, on a parlé, oh yeah. On a tout fait, on a crié, oh yeah. Mais vraiment, rien n'a changé, oh yeah. En tout cas, rien n'a changé, oh yeah. On va bouger, bouger. Bouger, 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 bouger. On va bouger, bouger. Bouger, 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 bouger. Bouger, bouger. Ça va bouger déjà. On va bouger, bouger. Hey, hey, hey. Ah oui, c'est ça, c'est la vérité. Bouger, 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 bouger. Bouger, bouger, bouger. Oh là là, on a trop parlé, mais rien n'a changé, oh. Aïe. Si on est tous des amis, faut qu'on se dise la vérité. Chez nous à Kinshasa, c'est comme ça, y a pas de blague. C'est pour un boulot, boulot, là, tu peux tout arranger, oh. Mais les gars, ça bouge pas là. C'est 15 ans d'Africa numéro 1. Yes, sir. Il faut bouger, bouger. Ah, est-ce que le casino est là ce soir? Bouger. On veut voir tout le monde bouger avec Magic System. La vie est trop belle, mon ami, faut profiter, oh. Dans la vie, quand tu es garçon, faut y aller, oh. Tant qu'il y a la vie, on dit toujours il y a espoir. S'il y a espoir, tu dois bouger, oh yeah. Tant qu'il y a la vie, tant qu'il y a la vie, on dit toujours il y a espoir. Tant qu'il y a la vie, tant qu'il y a la vie, on dit toujours il y a espoir. Tant qu'il y a la vie, tant qu'il y a la vie, on dit toujours il y a espoir. Voilà pourquoi, mon ami, tu dois bouger, oh yeah. On va bouger, bouger. Ah ouais, il faut bouger, il faut bouger, il faut bouger. On va bouger, bouger. Ah ouais, la maladie de bouger, bouger. On va bouger, bouger. Sinon, ce soir, c'est ça qui est la vérité, hein. On va bouger, bouger. Avec le système, on bouge, tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde. On va bouger, bouger. Tout le monde ici, ici, ici. On va bouger, bouger. Plus fort, plus fort, plus fort. On va bouger, bouger. Eh, encore, encore, plus fort, plus fort. On va bouger, bouger. Tout le monde, tout le monde, tout le monde. On va bouger, bouger. À bouger, à bouger, à bouger. On va bouger, bouger. À bouger, bouger, à bouger, bouger, à bouger. On va bouger, bouger. Voilà. Avec la maladie de bouger, bouger. On va bouger, bouger. Ouais, on ne s'assoit pas, on ne s'assoit pas, on ne s'assoit pas. On va bouger, bouger. À bouger, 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 bouger. On va bouger, bouger. À bouger, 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 bouger. On va bouger, bouger. Ouais. C'est la maladie de bouger, bouger. On va bouger, bouger. Ouais, ça va bouger, bouger, bouger. On va bouger, bouger. Merci. Merci. Bonne fête. Merci beaucoup. Pour appeler Aman, avant son journal, je fais Aman. Alors, je vais vous donner le signal et on va tous l'appeler ensemble, ok ? Aman ! Merci. Waouh, waouh, waouh. Vous êtes plus nombreux que mon village, hein. Ça va, mes amis ? Dis donc, moi, j'ai un peu peur de ce qui se passe ce soir-là, hein. J'espère qu'on va pas avoir de problème avec la police, hein. Ben oui, parce que depuis tout à l'heure, on est en train de faire quelque chose d'illégal. Vous vous rendez compte qu'on est en train de fêter l'anniversaire, hein, d'une gamine qui a à peine 15 ans dans un casino ? Hein ? Alors que la loi en France, c'est 18 ans, hein ? Bon, de toutes les manières, moi, depuis que je travaille dans cette radio, j'ai toujours des problèmes, hein. Bah oui, par exemple, maintenant, je ne peux plus mettre les pieds au Congo depuis que j'ai fait une imitation du journal de Télé Congo. Chers téléspectateurs, bonsoir. Voici les titres de ce journal de Télé Congo. Démocratie. Son Excellence Joseph Kabila, président à vie de la République démocratique du Congo, a été réélu dès le premier tour des élections présidentielles qui auront lieu dans 2 mois. Oh, mon frère. Ah, mon frère. C'est la vérité, hein. Je peux plus mettre les pieds au Gabon non plus, hein. Depuis que j'ai dit. Et sur le plan économique, notons que la Banque mondiale a accordé au gouvernement du Gabon une aide financière de 100 millions de dollars pour l'achat très urgent d'une dizaine de chasse-neige. Tout le monde sait qu'il n'y a pas de neige en Afrique. Tout le monde, sauf la Banque mondiale. Mon frère, il y a plus grave encore, hein. Maintenant, je ne peux même plus aller embrasser ma maman dans mon pays natal, le Niger. Depuis que j'ai dit. Et sur le front social, notons que les enseignants du Niger ont entamé une grève de la faim à cause du non-paiement de leur salaire depuis le mois de janvier 1973. Et les forces syndicales sont divisées quant à l'impact sur l'opinion d'une grève de la faim en plein mois de Ramadan. Oh, le Niger, mon beau pays, le Niger. Tu vois, nous, on aime beaucoup notre pays, le Niger, hein. Mais le drame des Nigériens, c'est pas le sous-développement ou la désertification. Le Niger, il est pas connu, le Niger. Tu vois, on n'a pas d'acteurs connus, on n'a pas de superstars de cinéma, on n'a pas de footballeurs connus, on n'a même pas un dictateur corrompu qui mange des enfants pour nous faire de la publicité, hein. Alors, les journalistes, ils connaissent pas le Niger. Ils veulent même pas en entendre parler. Des fois, ils en parlent, hein, du Niger, mais indirectement. Par exemple, le DC-10 du TA qui a explosé au-dessus du désert du Niger. C'est pas un avion du Niger. Il y avait pas de Nigériens dedans. Et c'est même pas nous qui avons mis la bombe, dis donc. Et ce qui énerve le plus les Nigériens, c'est toujours de dire : le Niger, l'un des pays les plus pauvres de la planète. Tu as entendu, hein, mon frère ? Pas l'un des pays les plus pauvres du monde. Non, de la planète. C'est-à-dire que même les océans, les arbres, les insectes sont plus riches que le Niger. Donc, tout le temps, tu entends : oui, le DC-10 du TA qui a explosé au-dessus du Niger. Le Niger, l'un des pays les plus pauvres de la planète. L'autre fois, j'entendais la météo, hein. Alors, à Johannesburg, il fera 27 degrés, à Kinshasa, 32 degrés, et à Niamey, 45 degrés. Niamey, la capitale du Niger, l'un des pays les plus pauvres du monde. La météo, dis donc. Alors, comment faire connaître le Niger dans le monde ? Alors, par exemple, l'un des métiers les plus difficiles au monde, tu sais c'est quoi, mon frère ? Ambassadeur du Niger. L'ambassadeur du Niger, mon frère, il a sa mallette diplomatique et dans l'autre main, il a un globe terrestre. Parce que quand il dit : oui, je suis son excellence l'ambassadeur du Niger, les gens lui disent : le quoi ? Le Niger, c'est où ? Il sort son globe terrestre. C'est ici. Tu vois ? Et même notre président, il donne de sa personne, hein. Alors, je me souviens, l'autre fois, je voyais à la télévision, il y avait une grande réunion internationale avec tous les présidents africains et George Bush. Oui, c'est une réunion, je ne sais pas si vous vous souvenez, George Bush avait réuni tous les bons élèves de la Banque mondiale, hein. Hein, tous les présidents africains qui avaient bien retenu les leçons du FMI et de la Banque mondiale. Donc, ils étaient venus pour la distribution des prix. Alors, tous les présidents étaient en veste, costume, cravate, tout ça, tu vois. Et le président du Niger, beau boubou blanc, mon frère. Hein ? Tu vois un beau boubou blanc avec une brodure, hein, des broderies comme ça, décorées et tout, dorées, un beau bonnet avec des brodures aussi. Moi, j'étais là, dans un restaurant, je regardais la télé, j'étais fier. J'ai dit, les gens, ils voient notre président, le président du Niger. Et à côté de moi, il y a une fille qui dit à sa maman : « Maman, maman, regarde, le nouveau pape, il est noir. » Oh, vraiment, Niger, hein ? Niger, ya quoi, hein ? Et tout ça, c'est l'histoire, hein ? Faut connaître l'histoire, mon frère. Parce que si tu connais pas l'histoire de ton pays, c'est grave, hein ? On est dans un pays où l'histoire est très importante. La France. Tu sors partout, tu as des rues, des avenues avec des noms de pays, de grands hommes qui ont marqué l'histoire de la France. Rue Voltaire, rue Beaumarchais, rue Général de Gaulle. En Afrique aussi, on a des hommes, des rues et des avenues. On rend hommage aux grands hommes qui ont marqué l'histoire de l'Afrique. Tu as un pays où tu as le boulevard Valéry Giscard d'Estaing. Bon, c'est trop la honte, hein. Je dirai pas quel pays c'est, hein. Peut-être qu'il y a des Ivoiriens dans la salle, hein. Eh, mon frère, boulevard Valéry Giscard d'Estaing. Boulevard de la mort. En général, tu sais pourquoi on fait boulevard machin chose ? Parce que c'est machin qui a payé pour ce boulevard-là. Donc on s'arrange pour que l'inauguration de ce boulevard se passe en même temps que la visite officielle de machin, n'est-ce pas ? Et quand machin arrive, on lui dit : « Chef, tu vois, on a bien travaillé, hein. » Alors, ce qui me fait rire, c'est que c'est comme si, par exemple, parce qu'il a financé le boulevard, c'est comme si chez toi, eh ben, tu donnais des noms à tes meubles. Alors, tu as la télé Cofinoga, le frigo CTLM, la télé Sofinco et la PlayStation tombée du camion. Ntango ngai nalelaka, moto andima ngai te. Ntango ngai nabelelaka, wapi yo? Mai ya miso ekotanga, bolingo na ngai eya. Ye, nani akoyembela nga nzembo ya bolingo? Wapi yo? Wapi yo, nge? Wapi yo? Bolingo na ngai ye, yo ke wapi yo? Wapi yo? Soki lelo olobi yo oboya ngai, nakosuka wapi yo? Mamo, mame, mama. Mai ya miso ekotanga, bolingo na ngai ye, ye. Nani akoyembela nga nzembo ya bolingo? Wapi yo? Wapi yo, yeah. Wapi yo? Bolingo na ngai, yeah. Wapi yo? Yeah. Wapi yo? Otiki nga, nani akolinga nga? Soki otiki nga, nani akolinga nga soki yo te? Telema moninga, sinon wapi okokende na pongi o, Afrika o. Telema moninga, senga na Yawe na bomoi, mposa ya motema na yo ya kokokisa ye. Oyaki na se na moi mpo na kotika moto te, moninga. Longwa na se ya ndoto, kende tumba mpo olonga ye. Ah, moninga, telema yo, telema yo, Congo, eh. Kino wapi okozala na pongi o, Afrika o. Moninga telema, boyemba na nga baninga o. Boyemba Congo, nabeleli Afrika ya bakoko, telema na pongi. Kino wapi okozala na pongi, ah, Congo. Telema Congo, telema yo papa. Telema o, telema Afrika yo. Kongo ebelemi yo, longwa na pongi, Afrika ya bakoko. Afrika, telema o. Telema Congo, telema Afrika ya bakoko, telema na pongi o. Telema Congo, telema Afrika o, ya bakoko. Lamuka na pongi. Na masinga monye yole. Toweni na malano eye. Bowa binde yemba nyongi. Oh, Sidimbe ya amuna mbowa. Nje yesenye longe ombo wango. C'est ça, Paris, c'est ça. Ira. Na chaite na mbamene. Ye mbandu tuo jongele. Bandolo bami ye sona ongwane. Nana sidi mbe ya mbo wa tobunya. We, mbo wa nyemba nyongi jita. Na mende timbate bunyanene. Weya. Ooh, weya. Weya, weya, weya. Longo, longo mona. Na mawa sambo wa. Bunyate ye. Toweni na mala na mawa sambo wa. Boa. Boa, boa. Toweni na mala na mawa sambo wa. Na mawa sambo wa. Boa, boa, nyemba nyongi chita. Na mawa sane mboa. Bunyate, bunyate, boa. Boa, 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 nyemba nyongi chita. Na mawa sane mboa. Bunyate, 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 boa, boa. Na mawa sane mboa. Bunyate, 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 boa, boa. Limbu ambana ya beno e, monde mbana mbawasano, monde mbana tondino. Bubundi bana ya beno e, monde mbana mbawasano, monde mbana tondino e. Na mawasane boa, bunyate, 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 boa, boa. Toweni na mala na mawasamboa, na mawasane boa, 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 boa. Toweni na mala na mawasamboa, na mawasane boa. Bunyate, yeah, yeah. Boa, nyemba nyongi chita. Yeah. Na mawasane boa. Bunyate, yeah. Boa. Wimbili tiningo, wimbili ngabo, yeah, yeah. Kala masongu mulingwa, ne mwendwa ndidunde ko, nutole, ne bilima na bilima biubongwa. Chant, c'est mon chant, où je sème la différence. Dans ce chant, il y a mes racines qui chantent à l'autre d'être lui. Le chant, c'est mon chant, où s'émotionnent les cultures. Dans ce chant, il y a mes racines, où mes émotions prennent vie. La, la, la. Je ne refuse pas de le chanter. Je veux simplement voir la justesse de cela. Katu wimbili anwe. Le chant, c'est mon cri. Le chant, c'est le nid où se nichent mes peurs. Le chant, c'est mon rire. C'est l'île où planent mes joies. Yandu nusenu lobu kwa, yandu tere nuloba nuwendu tebu bibaba nde tebu binu winu lebu. Yandu nusenu lobu, yandu tere nuloba nuwendu we. Le chant, c'est ma vie, mes racines aussi. Le chant, c'est la scène où s'exprime la voix. Le chant, c'est un rêve, la rive d'une envie. Le chant, c'est l'être qui sait faire la cour à l'amour. Le chant, c'est ma vie, mes racines aussi, où mes émotions, où mes émotions prennent vie. Levez-vous, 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 allez, allez. Take me by the hand, show me the way I can go. Take me by the hand, show me the way. Woo! Nga nabungi nzela, eh. Po botikaka nga mosika, eh. Yango nakomaka se mitelengano, oh, oh, oh. Koko lakisa nga nzela, eh. Ndenge nini o ngai o baninga, nakoluka nzela ya bomoi. Po bato ya mokili mabe yo, baboyi nga nazwa lobiko. Take me by the hand, show me the way I can go. Take me by the hand, Manu Dibango. Show me the way. Take me by the hand, show me the way I can go. Take me by the hand, show me. Mbotama ya mwana na tongo, eh. Moyi ekomi ntango ya kosakana. Butu eyinda sango ya mawa. Mboka mobimba ekolela. Ndenge nini o ngai o baninga, nakoluka nzela ya bomoi. O bato ya mokili mabe yo, baboyi nga nazwa lobiko. Take me by the hand, show me the way I can go. Take me by the hand, show me the way. Take me by the hand, show me the way I can go. Take me by the hand, show me. Take me by the hand, show me the way I can go. Take me by the hand, show me the way. Take me by the hand, show me the way I can go. Take me by the hand, show me. Allez, tout le monde. By the hand, show me the way I can go. Take me by the hand, show me the way. Take me by the hand, show me the way I can go. Take me by the hand, show me. Attendez, on va faire chanter les filles maintenant, les filles. Uniquement les filles, s'il vous plaît. Allons-y. Take me by the hand. Est-ce que les go, vous êtes là? Mais alors, criez très vite, allons-y. Non, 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 non. Nous allons maintenant prendre les mecs, les gars. Allons-y, les jeunes hommes, allons-y. Take me by the hand. Ouais. Show me. the way I can go. Take your body and show me the way. Take your body and show me the way I can go. Take your body and show me. Louisa, Nazaki, Mapema, Basimana, Nawio, Nazaki, oh, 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 oh. Show me, tell me, show me the way I can go. Tell me, show me the way. Tell me. Merci, merci, bye bye, merci. Un, deux, un, deux, trois, go, go. Show me the way I can go. Tell me, show me the way. Tell me, show me the way I can go. Tell me, show me. Louisa, Nazaki, Mapema, Basimana, Nawio, Nazaki, oh, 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 oh. Show me. Tell me. On tient des mains. Les sans-papiers sont là. Est-ce que les sans-papiers sont là ce soir ? Levez la main. J'étais bien chez moi, sous mon petit toit. Tu as débarqué chez moi, tu m'as imposé ta loi. Tu as racheté tout chez moi, je n'ai plus de toit. Immigré chez toi, je suis exclu par ta loi. Sans papier, je suis sans papier. Sans papier, je suis sans papier. Les sans-papiers, levez la main. Vous serez régularisés. Parce que le président français est issu de l'immigration. Liberté, indépendance. Tu es venu chez moi, tu as racheté ma terre, tu as tout pris chez moi, je viens arracher ma terre. Je n'ai plus rien chez moi, je viens me chercher sur ta terre. Tu me rejettes chez toi, je suis exclu sur ta terre, sans papier. Je suis sans papier. Sans papier. Je suis sans papier. Opérant chez moi, clandestin chez toi, la différence c'est quoi ? Blanc c'est blanc, noir c'est noir, sans papier. Je suis sans papier. Oh, sans papier. Je suis sans papier. Sans papier. Je suis sans papier. Merci beaucoup. Sans papier. Merci beaucoup. Je suis sans papier. Sans papier. Merci beaucoup. Ce soir, c'est son anniversaire ce soir. Happy birthday, joyeux anniversaire. Bien, Laurie. Attention, coupez, on va couper, on coupe, coupez, coupez. Allez, calez, calez, calez. Merci beaucoup. Merci. Merci les grands. Merci. Allez. Nga nasala nini vraiment? Nga nasala nini mpenza? Babonga na la vie, bonga mpe bandima nga. Batika kosekaka ngai, balemba kozongela nga. Mpo na nga na mokili, bonga mpe bandima nga lokola baninga ye. Moyen moko soki ezali, nzela moko soki ezalaka, oyo moto alandaka mpo abonga, lakisa nga yango Yawe. Alato ata na ndoto, ata na ndoto ye. Limbisa masumu ma nga, mabe na nga natubeli ye, oyo nzela soki bakanga ye, tolia nga soki nabebisa, na bondoki to na magie, fungola nga nakende liboso. Limbisa masumu na ngo, mabe na nga natubeli ye, oyo nzela soki bakanga ye, oyo na nga soki nabebisa, na bondoki to na magie, fungola nga nakende liboso. Olivier Bilata Litikana, Chico Apoura. Applaudissez pour le grand Anou. Applaudissez pour le plus grand, grand, grand. Applaudissez pour lui, merci. Limbisa masumu na nga, mabe na nga natubeli ye, oyo nzela soki bakanga ye, étoile na nga soki nabebisa, na bondoki to na magie, fungola nga nakende liboso, liboso ye, aye. Ntango azalaki mwana moke, mbula 17, soki aza na 25 ans, azalaki bongo na ye mpaka, longa bambula 30, eloko moko te kaka boye, abandi kobota na ye, akisi na kobenga ngai papa, akisi ya ye nsima ndenge moko, mwana mobali akosuka wapi? Eh, lelele. Motema beto mpe moko, eloko bozwa na ye te. Likuni ya Nzambe abimaka, yango nayelaka te, mpo nayebi Nzambe akoka ngai, natanga ngai, emakobi, emakobi, emakobi. Nzambe master. C'est vous, merci. Lui que j'entends dehors à l'aide des étoiles, jeunes et vieux en danger, les yeux rouges et les dents jaunes, certains ont les jambes mauves, la peau froissée par le froid, des gens pauvres, des sosies sociaux, des genres d'ombre, perdus dans des légendes mortes. Tandis que la nuit traduit la misère moderne et son jargon, je te demande pardon, mais ce droit chemin-là n'est peut-être pas le bon. Y a trop de cordes qui pendent de balcons, trop de colères qui courent les rues avec des pleines lunes dans le dos. Par pitié, Afrique, si quelqu'un te parle avec des flammes, réponds-lui avec de l'eau. Et regarde bien. Là-bas, les errants n'ont pas semé leurs anges gardiens. L'espoir et la lutte sont des fleurs du destin qui peuvent perdre leurs pétales fins, pas leur parfum. Et si toi aussi c'est à la planète Terre que t'appartiens, je te demande pardon. Parlons et repartons. Personne n'est là par hasard. À 16 ans, je me suis jeté dans le vide, un micro à la main. Et j'atterris sur scène devant vous, quelques milliers de lendemains plus loin. La voix pleine de sourires et pleine de larmes. Sincère comme le père noir qui repart en pleurs d'un parloir. J'ai eu la chance quelque part d'avoir été sauvé par l'art oratoire. Les douleurs perdent de leur lourdeur lorsqu'on les partage. Même si la plupart d'entre elles ne partent pas, c'est pas grave, quand on s'écoute, on s'entraide. Les soirées comme celle-ci, c'est regarder des êtres humains qui essaient de battre des ailes. Dès le départ, l'auditoire prépare une victoire. Prendre le temps d'écrire pour le meilleur et pour le dire par les temps qui courent et prendre part à notre histoire. Eyo, Mandia Koyo. Si quelqu'un te parle avec des flammes, réponds-lui avec l'eau, Mandia Koyo. Dua jabi jane babio, jo ni lau. Ko diam jam nyang na jang jam jang ne ka jali jo ni lau. Je m'appelle Souleymane Diamanka dit Dua Jabi Janeba. Fils de Boubacar Diamanka dit Kontalumbi. Petit-fils de Makli Diamanka dit Mamadou Teng. Arrière-petit-fils de Demba Diamanka dit Lengue et cetera, et cetera. Merci beaucoup. Très bonne soirée. Merci beaucoup. Merci, grand frère. Que le monde soit parle. Que l'amour se parle. Dua Jabi Janeba. Jangin kam jali ya jo ni lau. Jo ni lau. Jo ni lau. Bien, il va y avoir de la lumière. Filles, moyens, et tout le monde va se lever. On va terminer cette histoire avec le body and soul. On a eu le soul, maintenant on va voir le body. Que tout le monde se lève en remerciant les esprits qui ont fait que nous soyons là ce soir. En remerciant Africa Number One, qui plus que jamais, au bout de 15 ans, renaît et renaîtra toujours pour tous les amoureux d'Afrique. Soma, soma, soma. Soma lo considérer ya mpona na pota ina mone wenge kele na kele ni mawe. Ayo, soma, soma, soma. Chop. Aha. Soma mu kenya. Et tous les artistes vont arriver pour remercier le Seigneur et remercier l'adversaire. Africa Number One. Oui, oui. Mani Ponda, Loso Maloko, oui. Oui, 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 oui. Moto, moto te, Dahomey. Elongi, Kasa, Somona. Et on chante. Soma, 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 soma. Passe, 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 passe. À toi. À toi, Annie. Africa numéro 1. En 15 à 1. Un soliste, une soliste. Soma loba yo. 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 Soma, soma, soma. Soma, soma yo. Soma loba. Jamais, jamais, jamais. Soma loba. Oui, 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 oui. Soma loba. Oh, baya, baya. Soma, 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 soma. Oh, soma, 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 yeah. Soma, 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 soma. Yeah, ouais. Soma, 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 soma. Ouais, soma. Eh. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, c'est un plaisir ô combien immense pour cet anniversaire d'Africa numéro 1. Tous les artistes d'Afrique, tous les musiciens qui viennent d'Afrique, de France, d'Angleterre et d'Amérique, je vous remercie d'être venus et d'avoir compris le message. À très bientôt sur une scène française ou sur une scène africaine. Pour la beauté africaine. L'Afrique est belle, mesdames, messieurs. L'Afrique est belle. Soma, soma, soma. Grâce à vous, l'Afrique est belle.